yu paɣisaribila ti yaɣi, ka paɣisaribila ŋɔ ti yɛn zaɣisi nachimbila ŋɔ. Ka nachimbila ŋɔ niŋ kam ni kam balim paɣisaribila ŋɔ ka o zaɣisi, hal ti chɛ ka o zaŋ o nuu tim buɣim ni. Yi yɛli ni a zaŋ a ni tam buɣim ŋɔ ni a tam mi, zaŋ a ni tam buɣim. Dunia zaa nyini na jɛrigi n-nyaŋ sokam yi si yi dunia. Domin alizimba wai kana ti tahi dalaari nuu. Ŋun deei dalaari ŋun deei Krista ŋun din pa dalaari o yi chaŋ. O mi yi chaŋ o sa ti yɛn labina tiŋ maa ni. Ti malila yaa gari ŋun daa zaŋ yɛl shɛli kpɛ maa na di bi taɣira. Yaa kuli nyɛla bia maa, ya sokam nini tiɣila bia maa ma gbuna. To shɛha nya bia maa ŋun gbuni bia maa gari o ma pam. N-doo! N ni lahi leela binshɛɣu. A chaŋ a ʒiri ŋɔ man leei binshɛɣu. Yaa ti ni yɛn tam mani leei binshɛɣu. N maa di kuli niŋ a nini kaman kalinkaɣu laasabu. Ai! Ni mi a ni na wum ka a paai dibata ka n kana ka yɛn na bi a bi kana yiŋa ni kana yiŋa n-nyɛ maba so ŋun nyɛ shee Tumpoi liman wɔbigu m-bala, jɛri ŋ-ŋɔ. N-dɔya bɛ di ŋɔ tagbɔŋ ka a ka a ti ŋɔ. Chɛ ma man n bi garig a ŋɔ zuɣu, n naba a la tampiɛm. Man di tim pam. Chaŋ m bi garig a ka di ŋmani a kaman a yɛlim a malila yaa bee binshɛɣu. Chaŋ. Ah! Di niŋ n yɛlim gara. Afa, man ka yɛn ŋɔ bɛ so. A zahimla ka n zahimdi maa. Sankurupa. A nyɛ bɛ o, a nyɛ ni yɛla maa bɛ o, a bɔri ni bia ŋɔ ti kpi n-naagi ka a leei ninvuɣ so ŋun zɔri gindi di zuɣu bee ka lala. Ti ni chaŋ ti bo ka lu a sɔdaati maa, amiliya maa lɔbu maa. Tɔ amaa yaa maa zimsim shɛli be a min o sunsuuni ka n ku tooi kpɛri na din puuni nti yaɣira, ka deerila ni a kpaŋ maa maŋ pam. A ni yɛli ni zimsim shɛli be m min o sunsuuni ka a bi mi li, to zuŋɔ ka m bɔri ni m baŋsi a lala. Ɛɛn, lala zimsim shɛli maybe din be a suhu ni ka a tɛhiri ni di be m min o sunsuuni maa, zimsim shɛli ka m min o sunsuuni. Domin bɛ mi o ni paɣ taya. Gaskiya a shiga almiyo musomiya man amsa ba ai. Kibolo ka la eh tanga eh. Sankurupa. M ma bee ka so yɛn yɛl a ni sinii ŋɔ tatabo bi niŋ. A yi bɔrila sinii ŋɔ yɛlli kam, nyin kpaŋ maa man ka a boli Zaan Suma Production nim tangali mii ŋɔ zuɣu, 0243 84 6982 bee 020 98 18 292. Sinii parigi m-bɔŋɔ, Zangurunkpa. Paɣa paɣa ti ma Naawuni. O o mini o mini zo shɛba n-taɣi. Na ka ka bɛ niŋ o bɛ niŋ o shɛm ŋɔ maa. Din suhuri o dɔkta. Ka kpaŋ suhu pumpɔŋ ti tuma m-pa nyɛli. To a ni pa n-tooi yi sambani ka tinim bi baŋ ti yɛn niŋdi shɛm ka di nyaɣi alaafee maa Dɔkta, din suhuri o. To n ni daa ti yɛn na niŋ bini ka bɔ alaafee maa kana. Leo. Sɔya suhu yi nya sambani maa ni. Leo. Ti ti Leo ka o nya alaafee. To ma ka paɣa ma ka paɣa ma ka bɛ alaafee maa ni kana. Paɣa suhuri o, paɣa suhuri o. Alaafee maa Yɛli ka ti o o yuya dɔkta din suhuri o. So now paɣa ma. Yuya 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 suhuri o. Wai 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 o biɛɣuni lɔbɛ ni o biɛɣuni ni o biɛɣuni ni o biɛɣuni ni o biɛɣuni biɛɣuni Dɔkta sani. wai N ma din suhuri o paɣa suhuri ni ni o biɛɣuni o. O bɛ dɔkta ba sani. mana ba niŋ Ma din suhuri o, din suhuri o, din suhuri o din nyɛ dooshee. Din suhuri o, din suhuri o jiko. Din suhuri o, din suhuri o. O na biɛla ba niŋ o na bɛ dɔkta ba niŋ scorpion ba niŋ ba niŋ o mini shɛba n-zabi. o kpimi O bi kpi, o bi kpi. to ba niŋ guhi maa bɛ shɛli O bɛ duu ŋɔ ni, o mini dɔkta, o mini scorpion dɔkta. scorpion din ŋmari ma ʒiɛri O bi kpi. yaari ŋmari ma ʒiɛri Paɣa suhuri o ma, paɣa suhuri o, paɣa suhuri o, paɣa suhuri o, ʒini ma, paɣa zaŋmi suhuri o. Binshɛɣu bi niŋ o, paɣa suhuri o, paɣa suhuri o. o kpimi yɛri ma O bi kpi. Leo bi kpi, Leo biɛni. ti ko biɛɣu Bɛ na yuuni o mi, dɔkta n-yɛli ni ti yina ti n ʒi kpɛ ŋɔ. ka daa yɛ maŋli o bi kpi o kpimi Paɣa suhuri o, paɣa suhuri o, paɣa suhuri o, ʒini ma, ʒini ma. subhanallah Ma ʒini ma. Oi. Yinyari man kpɛrila yurilim yinyari Yinyari man kpɛrila yurilim yinyari Baye yinyari man kpɛrila yurilim yinyari Wayo yinyari man kpɛrila yurilim yinyari Yinyari man kpɛrila yurilim yinyari Yinyari man kpɛrila yurilim yinyari Baye yinyari man kpɛrila yurilim yinyari Wayo yinyari man kpɛrila yurilim yinyari Baba, yin chapter ka shɛm sɔhadi. Tamdi ma. Ai ni wula. Yin chɛrila sɔhadi. Naila, n chɛri sɔhadi yaŋ ni nɛma ŋɔ. Hei! Lihi maa zuɣu ni viɛnyɛla o. Nyama yili ŋɔ liman yili m-bala o. Ka a nyɛ liman bia ka yɛri nɛma ŋɔ ni a zaŋ chaŋ a zo yaŋa. Amaa lee wuhir a la nɛma ŋɔ maa yɛ bee nyin gba n-ku piiri li tiri a maŋa. Hei fa! A ni be yili ŋɔ maa, nyama, di na nyɛla bɔhigu zaɣ titali n-zaŋ ti ma, domin a yuun pishi ni anu m-bala a ka doo yili, ka di bi tɛhira. Din ʒe o biɛɣu kam zaa, malaika suma bi lan kpɛri n yili ŋɔ na, ka di nyɛla a tɛha puuni. Biɛɣu yi ne ni suhi a doo yi Naawuni tim a ʒishee ka a ʒini, ka di bi tɛhira, ka biɛɣu ne ka di nyɛla chaŋgili n-nyɛ nyin tuma naayila. Lihi maa zuɣu ni viɛnyɛla oo. Nyama, a fa shɛb bihi nti ni nyaŋ ba, ka ni mani. Lihi maa zuɣu ni viɛnyɛla, liman so bihi nti ni nyaŋ o, ka ni mani ŋɔ. Amaa bia ŋɔ yaa, n shiri ku ye nɛma ŋɔ ni a zaŋ chaŋ, ka Naawuni ku niŋ a tirigu, ka malaikanim zaa niŋ a tirigu soli maa ni hali ka a ti lan zaŋ na nti lan zaŋ a ʒiɛtuɣa biɛri na nti lan kpɛna ti pahi n yili ŋɔ. Haifa! Ni yɛra maa, ni yɛra maa, miri o, mira. Haifa! Lihi maa zuɣu ni viɛnyɛliŋga o. Nyama, moto maa, ŋun lee la da moto maa ti a? Ni lihira ka a bari moto maa sahakam maa, a tɛha ni n zaɣa kala a ni ka n lihira ka a bari moto maa? To nyama, ŋun da moto maa ti a maa, cham ti boli o ka o kana nti yu a daasarachi, ka o yi bɔri a mi ka o bo a n-ka a yi n yili ŋɔ, ka malaika suma tooi kpɛri n yili ŋɔ na. A ni be yili ŋɔ maa, malaika suma bi lan kpɛrila yili ŋɔ, ka ninvuɣ yolim. Ka ninvuɣ yɔrim chaŋ gili zuɣu ka n daa dɔɣ a. Naawuni mi yɛli ti Alkur'aan din barika timsi puuni ni o ti yɛn vihila ti zaa ti ni daa dɔɣi ti bihi ka gbubi ba shɛm. Di zuɣu mira, miri bu ti ma saafi maa na. Zaŋ saafi maa ti ma. To chɛ ka o ti ma labisi. Limam shɛb bihi nti ni nyaŋ ba ka ni mani kul lihima o ni zaŋ niŋ shɛm. Nyamiya, zomiya Naawuni kul lihima. Oi! Subahana Ka ni mani m bi nyɛli, m bi nyɛli n-kpi bɛ tooni, m banima m bi nyɛli bɛ tooni. Oi! Ka n yili ŋɔ, yili shɛli ha, yili shɛli ha ka di ni ti niŋ ka n wumdi di yɛtɔɣa, amaa ka ni n yili ŋɔ, sani ŋɔ ti maa labisi ti zali, sani labisi ti zali. A ni ta yi daa bi gbaliŋ shɛli ti a, di do du a bi yɛri li. Shee ni mirisi ŋɔ maa, a shi ku ye nɛma ŋɔ n-chaŋ ni a ti damdi baanjira, wula ka a yɛn niŋ? Abdulmalik, a tuumba maa ti nya ba. Yɛlimaŋli a kpaŋ a maŋ pam, dama tinim daa tɛhira shɛm ka ti niŋ shɛm ŋɔ maa, ti baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so, dinzuɣu ti paɣiya pam. Bɛ ni kana ni binyɛr shɛŋa ka ti bɔhi ka di zani tam ka di nyɛla nyini n-deei n-tim ba ni bɛ zaŋ na nti puhi ti ka lahi ti lahibali ni a gba kuli mali niŋkura ka ti ni be shɛm ŋɔ maa. M paɣiya pam ni a ni niŋ yɛtɔɣ shɛli maa Abdulmalik, Naawuni ni sɔŋ a. A ni zaŋ binshɛli zaa ti ti maa, Naawuni ni dahi din gari li na ti ti a. Ti paɣiya a tuma maa, Naawuni kpaŋsim li, Naawuni sɔŋ ma. Dini din kuli nyɛmi ni Naawuni duu maa buɣisi a zuɣu. Naawuni ni niŋ a barika niŋ ka saha ka di niŋ ti nyaɣisim. N gba zaa paɣiya pam. Yɛlimaŋli nyɔŋ polo ha ka man be n-tumdi tuma. Ka daa ku kana yiŋ ŋɔ ni nti tum n tuumbihi ka daa nyɛ Suad. Ka m min o daa di fiila m mi daa pun n yɛl o n nia ni nyɛ shɛli. zaŋ chaŋ o polo. N daa yɛl o ya ka bua polo bee ka m mamli polo. N kul nya o mi ka n suhi gbaabu. N ya din tu bee niɣima shɛŋa din tu ni n gba zaa niŋ o. N nyɛla ŋun yɛn niŋ o lala niɣima maa domin n kul nyami ka o biɛhigu maa ku lu n-ti ma viɛnyɛliŋga. To ka n ku bɔri ni n kpuɣ o kamani n ti so paɣa. N daa pun di o lala fiilanim maa zaa n-ti a di niɣima ka n kuli n niŋdi ŋɔ maa. Abba, ti paɣiya. To, di ti paɣiya pam. N gba paɣiya. Naawuni deei suhu. Amii. Naawuni sɔŋ a gbibbu. Amii, amii. N waa ni suhu soli. To, to. Amii. Mani zilim soli. Sɔ wɔ juɣuli n nyɛli. Sɔ haba. Zalimi sɔ haba. Zalimi soli. To, oi. Amii, amii. Maŋa na beni. Ka ŋɔ di di nyɛla ti zaŋla dee suwa ti o ŋuna. Beni asam. Amar saa ŋuna a bun bayi. Wai. Di zuɣu yaa. A saa bun bayi. Ti chɛ ka o yi liyo yɛla ni ka ti mili o tuun bɔŋɔ. Di pun bela n suhu ni yaa ka n je ni n yaa yihili na ka a galim ma. Aliheri yɛtɔɣa ŋɔ ka n garinda. N zuɣu maa o daŋ ku deei liyo maa ŋun daŋ dii ku niŋdi maa n zuɣu ni niŋ binshɛɣu ŋɔ o mi niŋdi kɔta. Dahingaŋ ka o niŋ maa. Liyo mini liyo ni kuli beni hali n kuri ma ʒe mani ka ti ti ʒe ʒi shɛli ŋɔ o ni tooi niŋ o na mi niŋ ti lala. Chimu jira ni chimu ŋɔ. Bɛ na samba Dagbamb di zuɣu yaa eh ti karim o mini bia. Di nam maa a yaa n kuli yɛli ŋɔ di de di zarim maa di mi ka yɛtɔɣ di ka yɛtɔɣ shɛli o bɛ nya o Oi! o bɛ nya o Lihimi o de o biɛhigu gba Oi! kuli naan kara. Ka ku yuli o ʒiya. Oi! Daa shɛli Leon daa kpɛri ti puŋɔ Leon daa gabi neen shɛŋa yɛn kpɛra. Ai kai Leon ŋɔ. Lan gbala sara ka bɛ yɛn mali ka Yɛ bala bɔdi ka tɔbili tuhi. chi ni bungu ni bini gabi taba. Yɛ bala ka tɔbili tuhi ti ni yihi o Leon ni. Ai! Zaliya! Ʒɛliya! Yimina! Ka dina m-bɔri a mi. A nya ya? Naayila n daa yila diɛli Kuraan karimbu la na nti bɔha Naayila ya ka o nya moto ka a fo a noli a bi yɛli ma binshɛɣu. To suhi ma n sa nyɛli Naayila ni mali moto maa yira. O ni ye neen shɛli maa, n bi baŋ nɛma maa soli din nyɛ ni fa moto maa zaŋ zali, ka yɛli o chaŋ ti boli dagɔri so ŋun da moto maa zaŋ ti o na, ka n deei li zaŋ zali. Domin m bi nya biɛɣu yi ku lan neei ni o be ya polo, o be ya polo, moto maa mali o chani maa. Ni yɛra maa yaa, zaliya, a nya ni yɛra Chiyaama dali Naawuni ti yɛn niŋla m mani ŋɔ hisaabi ni gbibi ya shɛm. A mini ŋun naai la, to di chaŋ wula ka n ku tooi yɛli ya yɛlimaŋli? Di zuɣu yaa, moto maa, o bi lahi yɛn nya li. O ni zaŋ ŋun da li zaŋ ti o maa na, ka n ti vi o, ŋun dee baŋ ni o garo, ŋun yi m polo n-yu asirachi ka ti zaŋ ti o ka o gba zaŋ chaŋ ti wolisira. Amaa n ku chɛ ka o be n yili ŋɔ n-diri ma saɣibɔri kara, ka Naawuni lan bɔhiri ma paara. Dama o ni paai yuun shɛŋa ka ka doo yili maa ka yɛn be n yili ŋɔ, baŋ ni limaan yili m-bɔŋɔ, yi ŋɔ zaa ti kpa ma di nyɛ limaan. M ba limam naa n-deei zuɣu. A ni yɛli ka n fu ŋɔ maa, yɛtɔɣa ŋɔ maa zaa di pala yɛlimaŋli n-din ya la hali. A ni jɛya bɛ o? A ni yɛri ŋɔ maa, yɛtɔɣa ŋɔ maa dalindi ma mi, ka di ŋmani kaman mani yɛn chɛ ka bia maa, eeh, bia maa niŋ ti yoli maa. Oo, ka daa bia maa yi di nyɛ bi maŋli, a di yɛn yɛli ni nyini o ni nyɛ bi yoli maa zuɣu ka a yɛn ni mani bɛ o? Eeh, ka a yɛn ni mani ka m mi na zaŋ gubi wumsir o? M mi na n-wumsir o moto maa n-ʒimi ka o bilinli kara, ka m bɔhi ŋuni yaɣa nyɛ moto ni bi ti o mi? Ka a tooi ʒiya ka yili shɛli niri niŋ a bia aliheri ka a yɛli chiba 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 zaŋ labisi din tooi niŋ lala? Eeh, to man ni yɛl a shɛm m-bala. Ai, a mi ni yɛli ma shɛm maa di bi di m-bali ma. Di bi di, ehe, dama bia maa yi di nyɛ bia maŋli, a di yɛn mali o mi ŋmɛri yɔɣu, ka di o ni nyɛ bia yoli maa zuɣu, ka a zaŋ o yɛtɔɣa n-zaŋ yɛri man kɔŋko, eh. Dimbɔŋɔ di nyɛla ti suhu ma, ka Naawuni mal o ti ti. A nya bɛ o puri bee ti niŋ wulawula o, di ku tooi niŋ o shɛli. A nya lala? Shee ti ku puhirila jiŋli ka suhiri Naawuni. Naawuni malimi ni a yi la ti ti, ka o mal o ti ti, amaa a ni yɛri ma shɛm ŋɔ maa, ayi, n suhu bi yuli ni ti lan yɛli ma lala. O da, bolimi o, bolimi o ti yɛl o. To man ni yɛl a shɛm bala, a nya man ni yɛl a shɛm yaa? Bia maa yaa, o yi mali ŋmana, o mi bi lan mali ŋmana, amaa moto ŋɔ maa ŋuna, man di man falimi zali ŋɔ maa. M ba, man ka ŋmani m mina, ka n kɔŋko ka di yɛn ŋmani. Man ni yɛl a shɛm m-bala. Chɛ ka n kɔŋko ka di yɛn ŋmani, di ŋmanila m mina zaaha, dama m mina n-duɣ o. Ɛhɛɛ. Yeah. I just feel like riding. I mean, time come loori loori maa. So, mama din to be n ku bɔra mo. Eh, fada yɛ ma ni che ka n taba so ni dini n kam maa yɛ ka ti di nya so. So, what time ka di yɛn niŋ available? Ah, n ko n chaŋ ti nyɛ prince so bɛ n so daa ni lu ka n rush lam na. Ti bɛla so daa ka a kana ka n fada ti nya. So ni chaŋ. Antiri. Na. Ma Rauda ka di bara. N tim o mi shɛli gaafara. Ayi alaafee n ku kamina ni ti ti yi ti chanila shɛli polo. Aman Rauda, Suad, n bɔrimi ni n yɛla ni a chɛ ka zuŋɔ niŋ a bahigu. Yɛm bi lan bɔri a mini Rauda dolibu. M bi lan bɔra o yi bi yɛra, to zuŋɔ a ni paai ma na dundɔŋ ŋɔ ni ni chɛ ka a baŋ. Suad, Ya pumpɔŋɔ biɛɣu maa neera, dunia maa saha maa chanimi maa. Yinim na ninla dunia maa piilimi, dunia maa mi chanimi maa. Biɛɣu shiri kuli yɛn neei ka yi ni yi kuli kpuɣila motonima m-pala tamali pala, ka di pala kam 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 ka yi chana, ka tuma, ka binshɛɣu, ka daguli kɔhibu. A banya ka yi zaŋdi ti ti ni ban nyɛ yi laamba ŋɔ n-zaŋdi ti m-puhiri turi. Ka biɛɣu shiri kuli yɛn neei ka nyin bipuɣimbila ka a shiri ku ka bukaata shɛli, ka di nyɛla nyin yɛn chaŋmi nti dolila dagɔrili duu ka o da kpam n-niŋ a moto ni ka a mali guuri gindi tamali palli ni di ti di n-gbɛya. Ti ni bi niŋ li paai shɛm ŋɔ, din gbɛ ti yi wula? Ti ni daa kuli bi niŋ m-paai shɛm ŋɔ, di bɛ ti wula? Di zuɣu Suwad, n bɔrimi ni n yɛla, yaa mini Rawda dolibu zuŋɔ, di bahigu m-bala. Ya m-bi lan bɔri ni a min o doli. Nyin ma, a yi nyaŋ a ma, a yi nyaŋ a ma, Rawda o ku tooi nyaŋ ma ni m pun yɛl o. Di zuɣu ka n zaŋ o n-tim daa ni n yo shitɔɣu maa ti o, yɛl chaŋ ti ʒini di ni. Biɛhigu ku lan neei ka o doya, balle a kana ti paag o, ka yi chaŋ lamlam hal ti kala ya niŋ shɛli, ka di nyɛla daya ka yi ni chani ʒiina. Yaa bahigu m-bala, o bara nyɛla limamsili. O bi dila lahinlaya limamsili pɔi ka di naan paag o na ya ŋɔ maa. N yɛra ka a wum, limam bia m-bala, yaa yihi ma a shɛhi ni ka chɛ o, a laamba a yi nyaŋ ba, a ku, o ŋun ku tooi nyaŋ ma ni. Chama, o ku diri la a suhigu. Tɛhiri niŋ a bahigu naanzuhi ka yi ti lan nya a mini Rauda. Yi ti lan nya a mini Kuɣili ka a kpali chibi. Kpɔm a moto chama. Ya ne ka bihi ka bukaata. Shee bi kuli zaŋla motonima n-ku deela tabali pala. Ni wula? Yi zuɣu ka Kufuor a mali pala maa bee yi zuɣu ka Lawrence daa mali pala maa? Ni wula? Bɛ yɛli ni bɛ malila tamali pala ni bɛ zaŋ loori suma n-zaŋ li ninvuɣ maŋa doli ka ni bɛ pia ŋɔ bɔri ni yi saɣim tamali yuli. Shee bihi, a ni lan kana yili ŋɔ paai ma. Maraba garima zaŋ kuɣu ŋɔ na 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 dua bɛ wula na i bɛ ya n ti a boligu maa paaga oh alhamdulillah n nyɛ kuɣa zaŋ na ti Ke tuma maa bɛ wula na ni zonzo gili na na n boligu maa paaga Dagbaŋ bɛ yɛli ni pahigu ka pa ni nyɛli. Lala n-nyɛli. So m-bi zaɣisi. Lala n-nyɛli. Nir mi ku tooi zaɣisi bin suŋ. Lala n-nyɛli. Mini daa na bela, m bela Ankara. Lala. N tumdi tuma. Aba. N nyɛla regional manager n zaŋ ti MTN. Lala n-nyɛli. Yuŋ polo ha. Ohoo! Wa. Zuɣu a ni yɛli maa. To. N wumya. Aba. N gba ni chaŋ ti tihi laambu tibili. To. Ka ti nya ti ni yɛn kpe di puuni shɛm. Aba. Ka di chaŋ viɛnyɛliŋga ti ti zaa. M paɣiya pam. Eh, a zilin kom maa niŋ ma nyaɣisim pam. Eh, paɣiya. Bia maa naɣ ʒili nya. Amii, amii, amii. Eh, naɣ chɛ a tiɛha tu ŋun niŋ kamaata. Eh, naɣ ʒili nya. Oi, m paɣiya. Paɣiya. Di n ni je ni n di a saha, so din ku beni ka m boli a na nti zaŋ ti a maa. So di zuɣu din beni m-bala, m bia maa o ka yi dana. To, ka yi dana. To, m paɣiya. To, Ŋɔ a ni suhi soli. Aba, aba, to. Dama yi silimiin niriba ŋɔ maa, yi di bi deei ti yiri yura. Eh. Wa. Yi bi yiri chaŋ kantaŋa. Eh. A ku chaŋ maa. Lala n-nyɛli. A lan labiri. Lala n-nyɛli. A mi bi paai shɛli ka bɛ bɔhiri a yɛla. Oi. Oh. Asa. To. Oh. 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 Naa n-deei suhigu. Naa n-deei suhigu. Eh, eh. A yɛl o binshɛɣu kam. Eh, man mina pun gbaai li. Pun tɔɣisimi zali. Eh, din kam beni n yɛl o. Eh, ma mi de a pala ŋuna zuɣuri ŋɔ maa ku tuna tiɣisili. N ka a di nam maa. To, alhamdulillah. Oi. A nyɛ ni. Ŋun kana ya maa yaa. To di zuɣu din kam beni yɛl o yaa. To din nyɛ shɛm m-bala maa. O ni o chaŋ ha. O gba zaa ni deei zaŋ sɔŋ o ninkura ka bɛ baŋ bɛ yɛn kpe dili shɛm ka o ba ka di bo. Ka a ni niŋ li wula? A mala dini dini? A mala dini? Nyin bahiri moli. N bɔhimi nyin bahiri moli. A'a, a yubu nya dini? A, n dana zaŋ di chɛ ka ti zabi di zuɣu. N zabi o zuɣu. A yi laɣ gbaŋ ŋɔ n-gba ku saɣi lala Nyama, zuɣu. Naɣ zuŋɔ n-ku saɣi. A ni mali hal shɛli maa, m bi bɔri li o. N dana zaŋ ka a tɛhi ma n-gba yɛn chɛ liɣiri maa ti a zuŋɔ. A ku tɛhi ni n gba yɛn chɛ liɣiri maa ti a zuŋɔ. To di ka bindirigu bala ka n zaŋ sɔŋ n gba lihira. Yɛtɔɣ bɔɣu yɛla. A ti ti ma ni. M pii bɔ ti a. Ai, nyama nimmoo ka n yɛri maa o. Ni ka chɛ a ti zabi liɣiri maa zuɣu. Nyama, a kul bɔri a zuɣu suŋ, ka bɔri a suhupiɛlli zuŋɔ, alizumba ŋɔ. Zom a Duuma Naawuni, yihimi n din ti ma, ka chɛ a dim su, ka n zaŋ din gbini ka a zaŋ a dim su ma n-chɛ N-waya, Suad, bia maa maa. M ba bɔ ŋɔ ni daa kul ka a tiya ni o bi lan bɔri ni mini o bia, di ni a yɛn zaŋ ma m-bi lan yuli o. Zuŋɔ gari daba anahi mini naayila ti bi nya ba, Amina maa mi Rawda maa, man bi mi bɛ ni be shɛm. Suad, Annabi Mahammaŋ zuɣu a ŋmari ʒiri pam Suad, a daŋ tia din gari a a maŋa Suad, Naawuni zuɣu a ŋmari ʒiri pam. Shetu. A ku tooi wuhi ma ni a bi nya Amina? A'a, o ni tooi wuhi a la bee? A ni kana maa a nya Amina yili ŋɔ? Sha. Ya a ni kana maa a nya Amina yili ŋɔ? Wariyatu. Iin, a daa yɛlimi ya ni ti saɣisim ti bia bee o ni o bi lahi bɔri ni o mini ti bia mini a bia doli ka ti gbaai ti bia ʒili. To din tum ni a gba gbaagi a bia n-zaŋ ʒili. Dindali maa, shɛhira n-nyɛ ni yɛli ti ŋɔ yɛtɔɣ shɛli. Ŋɔ n-yɛn wuhi ni ti ni saɣisi gbaai nyini n-saɣisi pooi. Wariyatu, Naawuni zuɣu a ni tooi yɛli ma lala, Naawuni ŋun bɔhi. Ka ti ni yɛli. Wala wuhi ni m bi saɣisi gbaagi m bia. O bia daa yɛli. O wuhi ni o baa ni. O baa. Wuhimiya ma bia maa ni be shɛli hoo. Yɛm ŋɔ Naawuni yaa. zuɣu ni pala yi bi wuhi ma bia maa ni be shɛli, yi ni nya yi ku nya shɛli. Shɛtɔɣa ka n ni chɛ n-go n nɛli a ni nya a bia ni. Wariyatu, Naawuni zuɣu a mini m ba ni a sam ni bi wuhi ma bia maa ni be shɛli. Naawuni zuɣu yi nya ni yɛn tumya tuun Bɔ shɛli. ka a yɛn niŋ? Ma ni ma daa ni yɛli shɛm Ŋɔ yaa, ai. Shɛti wuhi ma la bia maa shee. Wumma, man yɛl a mi yaa, lala bia maa, a ni kpe maa na, a nya o, a ni nya o mi. To di ŋuna. N zoya n zani n ba na sam, o gbaai ma o duu. Wari to a pɔra. N pɔri ka maa wula. Ka pa di kpɛna yili ŋɔ to wari to a pɔri na to jɛnda. Ka pa yi kpɛna na kuri sina zuɣu ninkuri goya. Eh, ka pa nyɛ ninkuri goya zuɣu niri kana ti yɛla bia maa yɛtɔɣa yi maa yɛli chɛ ka yiɣisi Ka ti nyɛ ninkuri A goya. ti mi yɛli yɛtɔɣa goya. Yiɣisi Ka daa zuɣu tuɣa ka yɛn guhiya. Eh, Ti mina n-daa duɣi o yɔ. Tuɣa ka yɛn guhiya din chɛ ka noo dina bɛ o nyaaŋa. Ka ti Di nyɛ goya bia maa ninkuri shee goya, ka ti Chɛ ti zuɣu ka nyɛ naya. Di yi goya bia maa shee. Nyɛ Ya zuɣu ka nyɛ naya. Di goya bia maa shee. Ai, ti nya ka ti tooni ni la. A bia ya wa ewa. Wala nya. Shɛba nimaani nyɛ bi yi ya. O ku noli ŋmira ŋmira ka yuŋ ka o chani maa. Wala nya ka ka na ti yɛli niriba yɛltɔɣa. Amina, a nya, a nya bɛ o. A nya bɛ o. Ti yihiri Amina ni ka a niŋ maa, a nya bɛ o. Suwad! Suwad! Tɔ! Ini ba moon nima di gɔn shɛli shɛli binyɛra ni. Ma bi yɛla bin sabila ni ka a diri ŋarima. A ni ŋɔ mani ka a ti n yɛli ti yɛtɔɣ shɛli o. O Shɛtu pɔra, shɛtu nyiriga, shɛtu naan ku tooi yɛli ti lala. Nyini n-da turi maa ti ti. Nonsense. Nyin suwa, nyini n-da turi maa ti ti. O o mi ni tibiri yin yaha bebo. La ilaha illallah. Amaa n kpɛra yili ŋɔ. A ku mi ni din puma dini Ni n-wali. chaai bi tam kom ka ŋmɛa ka yi yahiri maa yaa ni. M bi lahi bɔri ni nini lahi pali a mini bia maa bee ka so yɛli ma ni o nya a mini o samban polo ka a kpɛla dundɔŋ ŋɔ ni. Sɔan, dindali yi kpɛhi a nuu ni, ni chɛ ka a ma mali nandaaŋa ka n tu a chinchaŋga pa di zuɣu ni wuhi a ka a baŋ. Ka ya ŋɔ kpɛna ti yɛli yɛltɔɣa yɛltɔɣa yuli shɛŋa o ni yɛli ti ŋɔ maa, o mali labina yili ŋɔ. Mali yi bi chɛ a ma tam kom ka ŋme o ka yinyahili maa yi o ni, o ku baŋ ni n tibiri yinyahi. Motherfucker, fucking. Aunty Rosalia, ka di be wula? Alaafee ka nina ka n kpɛn ya na maa. Ɛɛ, Naila, zuŋɔ daba ayi m-bi nya Rauda yaɣ o chaŋ. Nyin bi nya o wula? A bi nya o? Ɛɛh? Maya, m bi nya o ka a ni wula nya m bi nya o. Sɔhili o sa chɛrisi ma ka zaŋ moto maa n-zaŋ zali varanda ni ka yɛli ma ni o kanila yili ŋɔ na. Ka n ti guhi o je hali ka biɛɣu ŋɔ ti neei hali ni zuŋɔ ka m bi nya o ka kari o naba na ka a ti yɛli ni a bi nya o ka a yuli ka o sa zaŋ yɛli ma ka ŋmaligi. Ma ka sitiri nya o ka a ni ni kpuɣi o niŋ baa zuɣu, ma mi nya o. Ɛɛh? Zaliya, To n yɛn yɛl a mi ka a yɛl a bia maa, a nya ninchin yɛligu shɛli shɛli o ni ti yɛri ma, kaman bia maa ŋun ku tooi buɣisi li zaŋ yɛl a, dama n wumsi o gbaai. Ŋumbɔŋɔ a chɛl o yubu ti o. Man mi daa pun yɛli, Yu o mini ba di lan doli. O mini ba di lan doli, dama o ba yuli timsi pam. M bia maa ba yuli timsi pam. Ni o ni kana ti zaŋ o maŋ zaŋ pahi a bia ŋɔ maa ka bɛ chani jahajaha ya ŋɔ shɛm maa. A bi nya o ni ʒiya yɛri ba yɛtɔɣ shɛli. A yiɣisi zaŋ a laɣitampini n-zaŋ piɛla kuli maa yiŋa. Zaliya, A nani wula? Zaliya, Dangana. A mali sɔŋ ka a bia kpuɣi tili. Naayila n-wumya, amaa zaliya barimi ni m baŋsi a ka a baŋ di yɛn tin ya dabisi munaanahi. Dabisi munaanahi maa waɣa gba daba ayi. N yi bi nya Rauda tiŋgbani ŋɔ ni bee ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, bɛ nya m mini ya. Dama yi zaaha, ya ŋɔ zaa bee Taban zaaha yi mi n yɛla. Yi mi mini Matagagaani yɛla. Ya yi mi n yɛla, ka m mi pali Duuma la Naawuni alikauli ya yuuni ŋɔ pam ŋun ni tum chuuta. A mi yi bɔri ni chuuta maa yi pilila a ya ŋɔ, nyin zaŋm bia maa niŋ yili ŋɔ. Bia maa, m mi ni Rauda be dundɔŋ ŋɔ ni, a mini a bia maa, yin daba ayi ka n tin ya. M mi n yɛla. A gari a Naa ni ti shee Naawuni o sheega. Eh, Naayila, yɛtɔɣ shɛŋa m-beni. Eh, a nya paɣa ŋɔ maa? O kuya ni o ba timsi ma, o ba timsi paai ka a bi garigi o ka o ti yi naa maa. Wai, a baŋ a n kuli yɛn ŋme a la tapaɣa ka n wuhi a nɛm la ka n wuhi a deeri chaaji. N kuli yɛn ŋme a la tapaɣa di zaŋ ma chaŋ ti pooi churi ka bɛ chana ti turi ma yili ŋɔ ka yɛra ka a gba naan zaŋ ma ʒini ni a tuma. Di chahiri niŋ m mini a sani. Hei, nyini yaɣ o bia maa be. Ndo mi ti ma. Hei, Naayila! Oi, n Duuma Naawuni, n yi doli bia ŋɔ maa yɛtɔɣa ni ti kpi. Ka sɔri sɔŋ li. Naayila! Naayila! A ni ti maa ka paɣa ka maa yaɣa zaŋ sɔɣi sɔŋ a na. Hali tii kapu maa gba nyin di zaŋmi zali a bi mi ŋun paɣi li. A gba yaa ŋun yaa eh ŋun yaa. Zaŋmi zali bi mila ŋun paɣi li ka mani n paɣi kapu maa. Bi pun yɛli yi yɛla oo ka daa biɛɣu yi ku neegi. Yi niŋ ka tuun shɛli yi ni yɛn tum, yi ka tɛha shɛli yi ni yɛn zaŋ niŋ yi zuɣu ni, shɛli yi niŋ moto ni chiin chiin, din ni ti yɛn kpalim bɛ o. Lihi maa ʒiɛya shɛm, Zom Naawuni bia shiri ka o yɛn niŋ musulim bila. A lihi limam bia, a pɔ bia, ka a shiri ku zaŋ ŋɔ ka biɛɣu neei ka di nyɛla moto chiin chiin ka a gba ni doli ba. Yi lala biɛhi anahi ŋɔ maa, nyama n yɛn yɛli ma a bi yihi a maŋ ka chɛ lala biɛhi ata a ni pahi chaŋ ti pahi shɛba zuɣu anahi maa. Din ti doli di nyaaŋa na, man nuu ni naba nuu ka. Nyini ŋun ka a yɛli shɛm maa, a baŋ ni nya tampaɣu ka a nya a. Nyini, wai, man gba biɛhi maa, di daa kul sansala n-ŋɔ. Di daa kul sami kaman di maŋ ni sayi shɛm maa. Bee a mi la man daa yila biɛhi maa n-kpali nyaaŋa? Eh! Nyama, m ma daa wumsi ma la viɛnyɛla ka yɛli ma ka n wum. Di ni nyɛ ni tooi ti o zuɣuri saɣim n-tumdi yili ŋɔ tuma. Ka shɛli shɛli bi muɣisiri ma, a ni ʒiya ŋɔ a saɣila di o yili puuni. Di yi pala n gɔhi la niŋmi ŋ-ŋɔ kɔɣa n-duɣu ŋ-ŋɔ ka a yɛn kɔɣa duɣu ŋ-ŋɔ ka a yɛn gbaai saɣi vala ka tooi mɔni saɣim. Ama ti tira malila house girl. Ka o lirigu liri ma. House bo? O n kpiya. Naayila, ka daa mani ni dɔɣi ma, a ka bukaata shɛli a ni yɛn kuli ti ma? Naayila, man ti ku fa. Man ka a yɛli shɛm maa. Naayila, man ka a yɛra. O nyin ni yɛn ku fu ma ka yɛn ni man yɛn ku fu. Naayila, di pa taali. Naawuni nyaya ka naɣila ʒiri ka naɣila n daa bi n gbalimi n-zaŋ n toori wuhi m paɣa taba ka dɔɣi a. A ni niŋdi ma niŋdi shɛli maa, a bia ni ti yɔhi di samli. A bia mi yɔhi di samli. A bi da nɛma soya maa, a noli ku tooi di ma. Eh! da nyɛ nyɛ. O la ilaha illallah. Bia ŋɔ n ti kuma. O n ti kuma. O n kuma. N bi da nɛma sola. Ka daa nyɛ sola amaa nɛma maa ti ʒi ʒi shɛli a ni ʒiya ŋɔ. To di pa taali. Alaafee ka paai alaafee ka n tim bola maa. Ya alaafee ka paai alaafee. Din daa niŋ ka a dee a na do ashibiti maa. To ka m mini n bɛ Asam daa zam zaŋ gbaai yɛltɔɣ shɛli. To ka n wum ni a yina ashibiti maa ni. Ka yɛn ya bi bola na ka n dee n zaŋ lala lahibali maa ti a. N yɛrila ti bia Sual. Sual, ŋun ka ti dee so kpɛhiri ti ʒini lala maa wuhibu pam. Kpaŋmaŋ yi nyɛ zaɣ yinga, yɛlimaŋli di lan maa ku ni to ka ti ʒini zahim zahim nyɛ din leei ti yɛla ka a mi di yɛla ti yɛn zaŋla suwa zali na ka lala ʒini bola na m-buɣi mi a ti paɣa Naawuni soochi kana zaa. Ka n ni yɛli ka a zaŋ a nini labi kpaŋ shɛm ŋɔ. Maa dee naa ne so ka di lee nyɛ dee lala nachimba maa yɛn pahi suɣili bee maa? A ŋɔ liya yɛtɔɣa ŋɔ ka biɛrim hali ni tɔɣisa ti naa maa. Nyin mini nachimbil maa sunsuuni ŋɔ yi pahi suɣilo, nyin yɛn pahi suɣilo. M ma, Naawuni zuɣu zom ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zom n nam bɔɣu ka zo Naawuni ka di ti woligi m mini bia maa. M ma, m mi ni n di wahala tiŋa pam daa wuhi. A ma mi ni n di wahala. Di zuɣu zom a zom a nam Muhammadu ka baŋ ni kaman bɛ sa yɛn suhu n-ye ti zaa. Nyama Liyo, n je lala huu. Daa zuɣu din mali m mini Naawuni zuɣu tuɣi niŋ taba. Ni wula? Nyin dɔɣi bia maa ti ma, nyin dɔɣi suwa ti ma. M ma ni n dɔɣi bɛ o. M ma ka n gba wahala ŋɔ. Bɛ gba wahala. Wahala bo? Vubisi duu ka a nya. Vubisi duu ka a nya di lana. O ni tum ti tuun shɛli. Wula? Shinkahi kpalansi, kpa jɛrikannima, ka ti mina ni diri a mi ti ti shinkahi kuriga. A mi ti ti shinkahi kuriga. Amaa ni yoma bi pun yɛli ni ninvuɣ shiri nya ka n chiira. N dana to. M ba, yi bɔrila a. N dana sab ʒini ma. M ma, maa faani ka ti bɔra. O Leo, ka ka na ti bu ma m pahi m bia zuɣu. N kanna, wula? Yɛli din. Ai! N be na sab Naawuni dee suhu. Ami. Ti ni sa ʒini zani zani yɛtɔɣa la. To kaman ti ni bol o na yɛn dee di simsi ni n-ti o di tibili. Lala n-nyɛ li. Din kaman boli Leo na ti yɛri Leo ka Leo di ti saɣi ni Leo gbaai noli darigi, dama o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa ni ŋun di Suwai wahala, ŋun niŋ bimbo n-dɔɣi mi zuɣu m-bi di Suwai wahala n-paagi o. Lala ka Leo yɛli ma, o noli ŋɔ, Leo noli ŋɔ ni ka di yina. O yɛtɔɣa m-bala? Leo yɛtɔɣa m-bala, man ŋun kpi ka bɛ ŋmari shɛb para ka yɛli maa. Di bɔŋɔ di yɛtɔɣa waɣila n-nyɛli ka bo zuɣu moori koligu yɛtɔɣa n-nyɛli. A gbaai a? To di zuɣu n je ni Kasim maa n so n daa bɔri ka a mini bia maa beni ka suhu ti bi lahi bɔri a mini o. To n suŋ n suŋ o kuri ma wara daa chaŋ ti nya a mini bia maa. A mi napɔŋ di daa no yili ŋɔ na. A mi di ti niŋ gba ka a yirigimi Naawuni zuɣu liyo ka zani yili ŋɔ sambani ni biri ti ni di. Na bɔri baŋ yili shɛli a ni bɔra. Chɛ ka zuŋɔ ŋɔ niŋ a baŋgu liiga sabili shɛli a ni yɛ ŋɔ ka nya ni di ŋɔ maa din ka n ku yɛn zaŋ nya baŋgu m-bila bɔri ni nyɛmbili nya yili ŋɔ. Naa zuɣu hal a ti yirigi yi ni ti lan zani yili ŋɔ sambani ni biri ti ni di ŋɔ liyo. Ti zaŋ suwa ata ti bi tiri kuli guro ti labi boola maa ti su. Ka buɣili n gba niŋdi lala. Ya yesi. A kai kiba. Labo. Labo ka mala. Labo ka mala. Ni laɣibu. Amma niŋ la. Ojo. Yaa chema. Ah, o ti naɣibila wumla Dagbani. Abu Suad mali yɛla maa, naa yaa yi mi yuli. Yaa yi, Leo. Bukani. Kula a yɛn fa ti mi. Na pun bi yɛla. Mani ka o ku ŋmɛ maa. Ti zaŋ suwa ti ŋun bɔŋɔ lala. O tɔbu ni maa ni. O gbunni guri ka tɔbu maa. Leo ŋɔ lan maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, ma yɛlimaŋli m-bala. A gba zaa ku tɛhi ma, a yi kpɛrila nɛma o, Naawuni zuɣu n ku saɣi n-yɛl a yɛtɔɣ shɛli din bi niŋ. Di zuɣu bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di tumi ni a gba zaa zaŋ a haŋkali n-zaŋ lihi di puni, ka gbahi bia maa labi. A tɛhila bɛ ni yɛri ni nir yi di paɣ wahala nti yaɣi maa, o bi nyari lala bipuɣimbila ŋɔ maa? Ʒiri n-nyɛ li, yɛlimaŋli n-nyɛ li, amaŋmaŋ ku zaŋ a haŋkali n-lihi di puni, ka lihi a min o yi ni pili shɛm la hal nti ʒiya ŋɔ. Zuzuŋɔ ka o lan maŋmaŋ ti yina nti yɛl a ni a yim bia maa yɛla ni, ka a lahi kana nti lahi gbibi li ka di nyɛla ŋ-ŋɔ ŋ-ŋɔ. Wula ka a lahi bɔra ni ti yɛla yaa? M mi a ni fiiliri shɛm. Ɛhɛn, amaa yɛtɔɣ shɛŋa benimi, bɛ yɛlimi ni yɛtɔɣili yi ti gara yaa, tɔ a mi kpaŋdila amaŋa ka a gari li bo. Suɣiro, Naawuni zuɣu lihi o, ti ni tooi yi bia maa yɛla. A ni tooi ku piri ka ti yi bia maa yɛla. After all, ka o kɔŋko n-nyɛ paɣa. Naawuni zuɣu bihi ŋuna bɛ ni yɛn dɔɣi ba mi o. Naawuni zuɣu bɛ ni yɛn dɔɣi ba mi. Dinzuɣu a yi wumdi yɛlimaŋli Naawuni zuɣu, nyin chɛ ka ti yi bia maa yɛla. Ɛhɛn. Scorpion, amaŋmaŋ maŋmaŋ mi ni bia maa ti di bia maa wahala pam. Ka ti ni di bia maa wahala ti paai shɛm, amaŋmaŋ mi ni bia maa Naawuni zuɣu man ku tooi ku o. N to ni ku tooi ku o, di tu ni amaŋmaŋ gba lihi li. To mi bɔri ni a kpuɣila yɛli yiŋga zuŋɔ m mina ni beni. N na ʒi n-yɛla la, Leo, pumpɔŋɔ m baŋ a ni bɔri yɛtɔɣ shɛli yɛtɔɣa ŋɔ maa bɔli. A bɔrimi ni a yɛli ma kadama a ku tooi yi bia maa yɛla na m-bala? A lan ku nyɛ ma yi maŋmaŋ ni nyɛli maa, Scorpion lan nyɛ. Ɛɛ, to m mi bɔri ni n yɛla la yɛtɔɣ shɛli. M mina ka zuŋɔ gom waligiri m mina. To amaa yi ni yɛla li mi Naawuni zuɣu ka a boli ma ninvuɣ yoli Naawuni zuɣu ni yɛla li. A nya zuŋɔ, a yi bi yi bia maa yɛla ni Naawuni zuɣu ka yɛtɔɣ shɛli ti lahi doli di nyaaŋa, Leo, nyin miri ka a kana ti mali ma shaawara. Scorpion m-paɣi li. Fine. Naawuni zuɣu m-paɣi li. Fine. Din dee nyɛla kaman din dee nyɛla bia maa zuɣu din tooi tuɣili ma maa, m pun na m-paɣi li. Wula, nyin maŋmaŋ mi ni ti bia maa ti di o wahala bɔ, ka soli lan beni ni ti yi o yɛla. Bɛ yiri, bɛ di zaŋ zuŋɔ yiri paɣa yɛla la, o laɣim yɛn ni bɛ jɛm mini o, ka o laɣim maa ni yɛn ni bɛ jɛm o maa di tu ni ti na niŋ nimmohi. Sometimes yaa, a ku yɛn niŋmi ka niriba ti n gbuba ka di ŋmanila kaman dee bia maa niŋ a la tim. Ai, naanzu bi, bi bo, bi, ai, bi bo ka ti bi move tiŋgbani ŋɔ ni. Ai, Scorpion, m pun ni o ni tooi niŋ ma n-tim Naawuni bɔhim ma. Bia maa pɔri pam ni o niŋ ma n-tim. Bibilifu n-nyɛ o, o ku pɔri pam, o pɔri pam. No, man ni yɛri ŋɔ maa yaa, a niŋsim n-wuhiri la. Ɛhɛ, because man yulimi kaman bipuɣimbila ŋuni n-ku be tiŋ ŋɔ ni Naawuni zuɣu ka ti ni yɛn bɔri ni ti move o ka ku tooi move o. Ai, bɛ mi yaɣiya. A Scorpion, a suhu na bi gbaai paɣa ka suhuri gbaai, din chɛ ka a yɛri lala yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri ŋɔ. Man ŋɔ baa ka n nyɛvili yi bia maa zuɣu m-paɣi li, m pɔri Naawuni zuɣu m-paɣi li. Naawuni baa ka n nyɛvili yi o ni, wula ka ti di bi wala ti paari paai a nyini ma maa gba, ma maa mi a gba maa ka a yɛli kana yɛri n ku wum zuɣu, n ku gbubi li biɛɣuni. Wula? Naawuni so nima binshɛɣu m-beni kpalim ni yoli sakakakaka. Binshɛɣu binshɛɣu beni kpalim ni yoli sakakakaka ka ti nya ŋun lee su a yili ŋɔ. Binshɛɣu din wuhi a ka a baŋ ni a yoli ka yili ŋɔ ka a yɛn zaŋ yoli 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 maa n-zaŋ puna ka Din wuhi a ka a baŋ safira ka yili ŋɔ. Ka n yili ŋɔ ka lahi yɛn niŋ? Oi! Zuŋɔ la zuŋɔ, zuŋɔ la zuŋɔ, nɛma ŋɔ zaaha din chaŋ din lɛbi tampilim kanna. Amaa yaa, oi subhanallah! Chɛ ka n leei o nɛma ŋɔ maa ni din tooi niŋ ka o liɣiri be di puuni, ka n yeei li n-zaŋ li zali o, o yi kana ka n zaŋ li zaŋ wuhi o ka chɛ ka o baŋ ni mani n-nyo nɛma maa. Amaa nɛma ŋɔ din shɛli di ku lan be n yili ŋɔ. Ni mani n-nyo nɛma maa zaaha, o mi yɛli, Laɣifu beni. Ka bɔ liɣiri bee wula? Ai! Ka bi tahi lahi zibisi bini ka bia maa zaŋ niŋ o. Ah! Bee indomie. Bee indomie box n-ti. Ah! M bi baŋ bini maa lahi zibisi. Bɛ ŋɔ paɣaba maa ni mali binyɛri shɛŋa niŋdi bɛ shɛri shɛri maa m-bala. Amaa chɛ ka chɛ ka chɛ ka n nyari di tooni ka di nyɛla o mali shɛri binyɛhiri ka o ya n kpuɣi zaŋ niŋ di puuni maa. Ai! Lahiʒibisi beni owa! Ah! O subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. Naila Yosurugu ka zaŋ niŋ a daajifu ni m mali gɔrigindi tamali ŋɔ zaa Naila. Subhanallahi. O m bi dɔɣi m bi dɔɣi m bi boli bala ka yɛn bɔhi a gba deema deema ka boli bala ka yɛn bɔhi bo nyini ni nyɛ boli bɔŋɔ boli bɔŋɔ lihima a yi nyɛli maa boli bala ka boli bɔŋɔ nyini kuli ni baŋli nyini ni baŋli baŋli dosoro bee waŋga Yuli n Josuru ni shiri ku doya shɛli ka a yɛn ni waŋga. Dini m-bala, dini ka n yihi ŋɔ maa? A bia, a bia ni a yɛla, o ni gili niŋ binshɛɣu m-bala. M moya, ni yi ku yɛn yɛla, ni yi ku yɛn yɛla, ka di nyɛ yeyeyeyeye maa, to lihimi zuŋɔ ni nya binshɛɣu. Nɛma ŋɔ maa ka n yɛn da buɣim ka kpuɣi li yina ka tim di puuni nti nyɛla. To a nyɛla bo? M ba man di ku yɛri nyɛla bo? Man maŋ gba bi mi binshɛɣu, di bi mi din yi shɛli polo na. To ban yɛla mi a, yɛn ŋɔya, a mi din yi shɛli, a bi mi din yɛ shɛli a ni yɔri mini nɛma maa zaaha. M ba man m ŋɔ nɛma gabiri puuni. A nɛma gabiri ni hɔ, a nɛma bi gabiri hɔ, ni dabiri zaaha buɣim zuɣu. M ba man. M ba man dim suhilo. Ni dabili, n ku chɛli, m po ba kasim ni dab nɛma maa zaa. M ba man taɣi nya nɛma yi bɛni ka n gahim. Ti gahim. N kamina ni n ti yɛla, yaa bi yɛli li o, eh? Ni chɛ ka fukumsi nima ka bɛ kpɛh o nuu ni. Man kamina ti yɛla jilima ni jilima, ka a gba bi mi a yɛn zaŋ jilima shɛli labisi ma, ka yɛri ma yɛtɔɣa yoli, to bɛ yi gbaagi a bia A maa, ka a gba bi mɛsi ma maagi a noli maŋa bin bee n kpahi a chɛra yili ŋɔ. Ya mɛsi ma noli bin kpahi a chɛra. Bɔhimi a ma. A ma bi tooi niŋ ma binshɛɣu balle nyini. Ka m mi ti N nama. bia ti chɛ ka a kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma ŋɔ maa. Mira! Nyama, Wula? n yɛ m ma ni tooi yɛli o ma man yɛl a mi, Ti a bi bɔhi gbaag yi bi dihi ti. A ba n-daa ku kana ti yɛli ti yili ŋɔ ni ti yim polo ka o zaŋ a zaŋ ti o. Dama o tiligi a nyɛvili zuɣu n-di wahala ti a mini a ba ni a ma, ka bɛ ti nya amaana diriba takahi dihi diriba. N-lan yi ŋme laɣiri lan zaŋ a taɣi laɣiri n-di niŋ pibilapibila zuŋɔ. Ka a kana ni a ti yɛli ma ni n yɛli n li o ni o taɣiri a mi zaa na. Nyama a nya Ŋun yɛri ma tiligi a yɛltɔɣa nyɛvili a shɛli yɛl o nyama bala. a nya yɛri ma Miri ka a lan kpe na yili ŋɔ chɛɣu zuŋɔ niŋ a first and last. A lahi ka ti yɛli ma ni li yɛltɔɣa yili ŋɔ ka n yi bi tahi daŋ yili ŋɔ shee je n nɛma. Chɛli n yili ŋɔ. Ka pa yɛlimaŋ ni kuli bi yɛri zuɣu m ma, a ni kuli lihi yili ŋɔ maa ka lihi ma maa, n ŋmani yili ŋɔ. Silimiingi nya. Bee ni tooi kuna yili ŋɔ maa, amaŋmaŋ mi yɛli Ya yɛlimaŋ. silimiingi nya. N ku saɣi yili ŋɔ di ku tooi ku deei ma. Chim nimaani, a ba zaŋ a taɣiri laɣiri ka a shɛ kpala o wahu zuɣu silimiingi nya. Chɛliya yili ŋɔ. A yi mali ni zaŋ warning shɛli na ti ti a ma, nyama ka a bi gbaagi a bia maa ka gba bi maagi a nia, a mini o zaa yɛn chɛ. A to warning maa. A to warning maa. Yɛm sheeje. Chim nimaani, bɛ a ba maa man zaŋ a lɛbi waɣirili n-zaŋ a lɛbi binshɛɣu. Subahanallahi. Yɛm sheeje bɛ chaɣimuli yoli n-ku wa. Leo! Leo! Nyini n-chɛ a sheeje bili ŋɔ ti tum ma tuun shɛli o ni tum ma ŋɔ, amaa a bi yi bia maa yɛla ni. Mani ni shia bɛ ni chaɣi buɣim taaga, mani n-shili, mani, mani ni nya bia yiɣisi m-paɣi sa kpe na shini luhi ma tiŋgbani ŋɔ ni, ka a ti chaɣi n-di takahi shɛli ni diri ŋɔ, n yi bi ka n ku a, nyin bɔhim ma. Oi! La ilaha illallah. La ilaha. Hay la ilaha. An jira yin yɛrɛ. An jira yin yɛrɛ. Baba n bi chɛ yin yɛrɛ. Ba n gba yin yɔli a dima. Oh, an yɔla sabila. An yɔla sabila. N wa nɛma n fa nɛma nyɔ din nyɛ ninvuɣu yoli nɛma zuɣu ka a gba kana ni a ti kpaŋ nɛma na ti Ay la ilaha. Naawuni zuɣu pumpɔŋɔ ŋuna a pa kpɛla yɔɣu maa. N di mi a la, n di mi a la, a ni nyɛ ninvuɣ yoli chani gindi la, amaa a pa zaŋ paai maŋmaŋ maŋ ŋɔ, a pa kpɛla yɔɣu ŋɔ maa. Baba bi chɛ yin yɛri. M bi chɛ yin yɛri baba. Bɛ yɛla Alkur'aani puuni. Kai! N tamli. Din lee nyɛ ni ni Baba jina. nɛma maa di laɣiri di gari a nɛma ŋɔ maa. Alkur'aani di puuni. Wai! Subahanallahi walhamdulillah. Di di gari ma nɛma ŋɔ laɣiri. Baba a zuɣu ni ka di. Wai! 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 Ŋɔ di tu ni niri bu o. Di gari ma nɛma laɣiri. Di tu ni niri bu bia ŋɔ maa. Nyini! Kai! Chelo! Nyɛma! Chelo! Kai! Ni de chelo! A nyɛ zuŋɔ yaa! Zuŋɔ maa mini o ku kpe yili ŋɔ. Ni ku yɛla yɛn mini o ku kpe yili ŋɔ, mini o ku kpe. A kɔbili ni ka o niŋ ŋɔ maa zaaha. A kɔbili ni. A kɔbili ni. Di yi pa a kɔbili ni. Naayili ni kɔbili ni niŋ ŋɔ. Ni ku o mim, n ku o mim ka zaŋ bia ŋɔ niŋ ka o o o o o o yo ka firi. A kɔbili ni ka lala ŋɔ maa zaa ti niŋda. Di zuɣu nyɛma zuŋɔ la zuŋɔ Naayila ka o yi yili ŋɔ yee ka zuŋɔ ti yi yili ŋɔ ni mini shɛm m-bala. Man lima m-bɔni. Baba kuli maa ba yiŋa. Ni sokam yɛli o ba yiŋa. A bi kuli maa ba yiŋa. Ustaz, na te su. An yɛri ma yɛltɔɣa shɛm. Naayila a yɛn kuma mi. Nyini hɛ. M bi yaa na na kɔbili ni. Man chɛla. M bi yaa na kɔbili ni. A kɔbili puuni. Yaa daŋ zaŋ ma jismaani. A zaŋ li sɔɣi zuŋ ŋɔ ni pun bi nyɔli. Bia ŋɔ yaa, bia ŋɔ yaa, bia ŋɔ di pɔra, bia ŋɔ di pɔra ni o lu ma man samli n nyo nɛma ka o gba va nɛma na ni o ti nyo li n yu ma samli ka pa ni nyini so ŋɔ shili n wuhi o. A ku yɛ nɛshiŋ maa a la nyɛli. Nɛma ŋɔ a mi a mi bi shɛri. Gɔhi ti da laɣiri ka bi yɛla baba. Ba gɔhi ti da laɣiri ka bi yɛla. A zaŋ li man nya ŋɔ bi taali. A kɔbili ni. A kɔbili ni. A nɛma ŋɔ maa a la nyɛli. A la yɛ a mi a mi a mi tan tan zaŋ ni yɛ shɛli. Naayila ŋun ka yɛri la. N tiri a mi Naawuni. O suba. Naayila. N ka na. N balima. To man shɛ bari nyam. A ku guugi. N balima n naan deei suhu. N ka na so ni n wuhi. N wuhi n wuhi. Ma maa n-jɛma ni bia ka bɛ ti ka ti ni na na na. O zuɣu pali lɛbigimi ka di mi pali di zuɣu ni ʒiri ŋ-ŋɔ maa o ni tumi yirim zuɣu ʒiri mi di viɛri nyingoli bahi di zuɣu dee liyo a ni nyɛ ni bɔra kpɛri zuɣu maa ti yɛn bahi la zuɣu zɔri Dagbaŋ yɛli ni binshɛɣu din niŋ di chia pa kum dahali a gbahira din kam niŋ maa ka a chaŋ ti Naawuni dama a kpee n-nyɛ bia zaŋ pɔhi ka a bi maagi a maŋa ka a labisi o ka di viɛla Saha shɛli kam zaa din be a zuɣu ni Mani din do bɔbi a Dunia lee yi yɛtɔɣa maa ni bɛ shɛm man ku tooi di bini wahala ka Naawuni mɔŋ ma li. Ka saɣim bala o. Mashu, wahala bɔ ka bee wahala bɔ ka ti to ka n zo yɛn zana yaa a yɛn ma ni ʒiya maa bia maa ka o kpi bee ka o ma kpi bee ka o ba kpi. M ba paa m bala n garigiri yɛtɔɣa ka m mali n garigiri yɛtɔɣa Mashu ka bi nyɛ nyɔri ma maa ka bi kana duri ka ti yɛri o maa ni bi kula n garigi yɛtɔɣa bɛ to Naawuni zuɣu ni ku so m po Naawuni chɛ ka n yɛli Naawuni zuɣu m baana bi yimna Naawuni zuɣu ni ku nira Ka bɛ bi tam ka yɛn ni a yi di wahala bi diri lua, a bi niŋmi paai. Tɔri ŋɔ chɛ chɛ chɛ. Haliyo! Bubala! Naawuni ku so m po Naawuni ku nira ni dunia. Nyama, Naila, kamna ʒiini. N bola ka a yi ni bi gula. Isi damdi. Kara di zuɣu a bi yɛn damdi. Nyama naa yɛla lihi maa zuɣu ni viɛnyɛla o. Lihi maa zuɣu ni viɛnyɛlinga n fa moto ka a lan lab da moto bee o. Yɛn fa moto ka a lan lab da bee o. Domin ban dariri tiri a maa bi ka bi liɣiri bukaata. Yi si ʒini zuŋɔ m-bɔri ni m mini a di fiila. Yi si ʒini man bee n-shɛha Naila, Naila. Shiri ku dɔɣi man li man ŋuni Naila. Ka a ti bɔri ni a dihi ma vi ya ŋɔ. Naila, n shiri ku dɔɣi. Ka nyin ka a yɛn zaŋ shɛm shɛli n-zaŋ yo ma lima ya ŋɔ zaa n jilima yaha nyin bia ŋɔ zuɣu a chɛ ka n kɔŋ n jilima zaaha. Eyi naayila, to nya man bɔri ni n yɛl a zuŋɔ a ni ni daa fi moto shɛli maa ka a lan chaŋ ti da ŋɔ maa ni labisi di saɣifu maa zaŋ ti a. A nya yaa, hachi n-nyɛ li n zuɣu ni n yɛl a domin ni dɔɣ a la zuɣu. Ka di nyɛ hachi a gba zaa zuɣu ni a wum ti ma domin ni nyɛ a ba la zuɣu. Nyama Naayila, m bɔrimi ni n yɛl a zuŋɔ yuŋ ŋɔ ka a baŋ yuli saha ka a yiɣisi n-yira. Nyama, a yi kuundi viɛlim, a yi kuundi viɛlim, paɣisar viɛla do tiŋgbani ni. Baba nolɔri gariya ai. Ka nolɔri yɛtɔɣa ka n yɛra, di nyɛla moosim ka a yi kuunda, eh, bi ʒiɛhi bi do tiŋgbani ni, bani ka ti nɔri gariti ŋɔ maa? Nyama m bɔri ni a baŋ yaa ni dunia ŋɔ maa, eh, di nyɛla bumbɔni zaɣ titali, ka a yi bi baŋda a ni faai lu di puuni. Nyama, Naila, wummi viɛnyɛliŋga zuŋɔ dabisili ŋɔ m mini a kpaliŋkpaa yɛtɔɣa ka n yɛr a ŋɔ maa, m bi lan yɛn garig a maa deela dundɔŋ m-beni ni a suli a maŋa. Ti Dagbaŋkpamba mi yɛliya ni su maŋ nyaɣisa ka fiɛɣifiɛɣi ka narili. Ka duni. Nyama, m bɔri ni a baŋ yaa ni ni dɔɣi a ŋɔ maa, n dɔɣi a mi ni a ti nyɛ nahin shɛli nira. Di dɔɣibu ka n dɔɣi a ŋɔ maa, m bi dɔɣi a mi ni a chaŋ bahi yoli ka a ni bahi yoli chani shɛm ŋɔ maa. Ti pumpɔŋɔ, Baba. chɛ ka n yɛl a ka a wum. Niriba ku suhir o Naawuni bɔri ni bɛ bihi ku yina ka bɛ yaa ka zani m bihi m-bɔŋɔ ka bɛ nya. Di zuɣu a nya maa paɣi Naawuni, Baba. Baba Naawuni, man bɔrila yom yom. Ka a bɔrila yom n-nyɛ li? Yom ŋuna a ni nya li. Yom, a yɛn nyɛla yom, n-nyɛ yom, n-nyɛ yom. Amaa dee man yɛn chɛ la a yubu ti a ka a be dundɔŋ ŋɔ ni, ka ti nya din ti yɛn di m-be shɛm. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, zuŋɔ dabisili ŋɔ n-nya m mini a kpaliŋkpaa dabisili. Dahin shɛli n-kani ka m mini a lan yɛn ʒini ka ti ni ʒini shɛm ŋɔ. Amaa dee maa yi ni a bɔrila a maŋ dibu, a bɔri ni a chaŋ doli a taba ka yi bari moto pala n-chani gindi Tamale n-deei Tamale gindi Saabaajaa. Doo, mali a ka a bɔra? To benya man dimaŋ ŋuna, eh, dimaŋ din na piniya maa, dimiya yi maŋa. Amaa ka ti nya din ti yɛn bahindi shɛm. Ti nya din ti yɛn bahindi shɛm. Isi chɛ ma. Isi chɛ ma. Zambu wuli bala ka ku ni tooi yɛli bia yɛlimaŋli n shiri ku dɔɣi n shiri ku dɔɣi ka ti ku lan tooi yɛl a yɛlimaŋli. To di viɛla, dini ka a ti nya? Dini ka a ti nya din ti yɛn bahindi a shɛm? Mmaŋmaŋ hachi n-yɛli ni n yɛl a yɛlimaŋli kaman ba ni yɛn yɛli ka o bia yɛlimaŋli shɛm. To yi mi yi ku deei, to yi beni ti nya Naawuni maŋmaŋ nyaya ni di nyɛ yɛlimaŋli maa ŋuna man yɛli li. To yinim bi tooi deei. suwade pam andunia ni. Liyo su gbagi suwade pam andunia ni. Ka po zu ki poti ni walgiba. Yurilim ŋɔ di ka ŋmali andunia ni. Kemi poti ni walgiba andunia ni. Kemi poti ni wumba andunia ni. Wahalan kani ka liyo bi di suwade zu. Daŋ ŋɔ ini mamaŋ di di shara. Ka po zu ki poti ni walgiba. La poli zu ki poti ni wurimba.